Sen şömine yakmayı biliyor musun Gökberk? Oğlum sonuçta ateşlenmiyor mu? Ha, 2 tane odun koyup bir tane çırayla tutuşturmuyoruz mu? Solak çekil. Yanacak o ya. Odun yanacak bak. İşte ateşi. Bunun olmuyor. Gökberk, Gökberk. Vay şarkılara bak. Allah'ın ağzına para sokuyorsunuz. Bu neyin parası lan? Sen şömine yakmayı biliyor musun Gökberk? Oğlum sonuçta ateşlenmiyor mu? Ha, 2 tane odun koyup bir tane çırayla tutuşturmuyoruz mu? Tamam. Şömine yakma ya yani şey mi demeye çalışıyorsun? Hani zengin değilsin, bilmiyor olabilirsin mi demeye çalışıyorsun? Dedenin villaları var, ne diyeyim ya. Sen biliyorsun değil mi? Ne alakası var? Bir şey diyeceğim. Bizim villalarda şömine yok ya. Eroini mi o? Alacağız. Hepsini markete uğrayacağız. Oğlum bak eroin diye konuşma, gerçek sanacaklar şimdi. Fakir eroini. Çekirdek. Bir pazartesi sabahı Mehmet, Gökberk ve ben yola çıktık. Mehmetlerin bir dağ evi var. Hep birlikte oraya gidiyoruz. Mehmet şu an dayılarının fabrikasına geldi ki oranın anahtarını alması gerekiyor. Sonra buradan böyle nereye doğru? Alaçam'a doğru. Alaçam'a doğru yola çıkacağız. Dağ evine gideceğiz. Orada işte böyle bir gün geçireceğiz. Şudur herhalde. Eve geldik. Şimdi giriş yaptık. Hadi gelin size de evi gezdireyim. Sıradaki hamlemiz şömineyi yakmak olacak. Ben yakmayı biliyorum açıkçası ama Gökberk de bildiğini iddia ediyor. Bakalım Gökberk yakabilecek mi? Gökberk yakamazsa ben ele alacağım olayı ve size nasıl yaktığımı da göstereceğim yani. Ne, bir daha söyle bakayım. Mangal gibi yakarız işte abi. Ne olacak? Ama Ben yakabildiğimi iddia ediyorum. Şömine nasıl yakılır? Al işte, bu da YouTube'dan bakıyor. Burayı ben sığmam kardeşim. Sen oradan vereceksin, ben alacağım. Oğlum fare vardır burada, haberin olsun. Ya olsa ne olacak kardeşim fare? Kardeşim. Splinter Usta'lar geçersin. Neyse Mehmet, ev sahibi sensin oğlum, sen gireceksin oraya. Ya tamam. Hangilerini istiyorsunuz? Yok oğlum artık şömine yakalım. Meşe olanları istiyor. Bak o yukarıdaki büyük odunlardan bir iki tane ver. Allah'ım inşallah yoktur fare var. Ya olsa ne olacak kardeşim? Çıra da lazım. Çıra nerede? Agacım o yanar mı ya? Agacım. Kardeşim şu karşıdaki odunlardan alsana 2-3 tane. Tamam alacağım aga, dur ben de girmeye çalışıyorum. Ben de o kadar küçük bir insan değilim. Fare vardır lan orada. Giremiyorum aga. Gir. Yok. Kıçına tekmeyi vurayım şurada. Oğlum harbi çok küçükmüş, nasıl sokmuşlar? Agacım buraya Mustafa dayımlar giremez ki, dayım giriyor da. giremez. Yemin ediyorum çakacağım şimdi, götüne tekmeyi yuvarlanacak oradan. Kanka vallahi sığmıyorum lan. Kafana dikkat et. At. Kaç tane? At. Atma ya. Mangala lazım. Bir daha girip çıkma. Kardeşim attıklarına bak, bunlar 3 dakikada yanar. Gitti herif kiraz attı, şu yukarıdaki meşelerden at. Kalınlardan. Yararız onları. Balta ver.
Tamam ben onu yarayayım. Kardeşim bu meşe değil zaten ne? Oğlum meşe hangisi? Bak şu büyükleri ver. Şu mu? Hayır. Bunlar cayır cayır yanar. Ver aga ver. Daha mangalı da lazım oğlum. Bak herif onu verme. Niye? Yanmaz mı? Zor yakarız. Neyle kıracağız peki bunu? Balta var dedi. Nerede balta? Ben kırarım. Kardeşim ver onlardan da. O da olmaz. Sunt oğlum onlar. Onlar ateşi geçirir. Bize ateşi şey lazım aga yani. Yanması ya uzun sürelik bir ateş lazım. Bak bir yara bak. Kardeşim şu küçük gibi olanları niye vermiyorsun kesilenleri ya? Evet onun yanındaki o çok büyük. Onun yanındakini ver. Ha ver onu. Ver o inceleri de. Tahta falan bak istiyorsan araba. Lazım değil. Ateş, su, toprak, tahta gel. Başka? Hiçbir şey gerek Bir kere girdi ya oraya, şimdi bir daha girmek istemiyor. Çıralar da var. Çıra ne ya? Oğlum çırayı mesela biz dışarıdan alıyoruz diye biliyorum. Dışarıdan yani topluyoruz. Çıra dışarıdan toplanacak bir şey değil oğlum. Çıra böyle gel sen gel. Çıra dediğin ne kanka? Kömürü de vardır çıra. Ha? Çok kömürde var çıra. Ne oluyor lan? Oğlum var bir köpek geliyor sandım. Oğlum burası da harbiden şöyle insanlar hani kapanıyorlarmış, ibadet ediyorlarmış ya küçücük yerlerde. Oraya benziyor. Burada nasıl ibadet edeceksin ya? Oturarak namaz kılarsın burada aga. Bak oğlum Somuncu Baba var ya mesela. Ne bunlar mı? Yok ulan. Kankacım yok bunları şöyle şey yapsak alttan çıraya versek yanar. Oğlum bence hepsini bir yanlış yapma. Önce meşe odunlarını yakalım. Tamam oğlum onun için uğraşıyorum hatta. Diğer önce meşe odunu. Şu şeyi kömürden çıraya getirsene çabuk. Bu kiraz. Ne oldu lan? Dur oğlum bu odunlar kardeşim Olacağı bunlar. belliydi bunlar. Aynen bunlar çok büyük odunlar. Bize ufak ufak odunlar lazım. Şey yaptılar. Büyük odunlar buldular, tamam mı? Onlarla bizim zaten orayı yakma imkanımız yok. Çünkü önce tutuşturmamız lazım. Tutuşturmak için de ufak bir şeylere ihtiyacımız var. Onu görmüyorum. Boşalt hepsini. Lan boşalt hepsini. Tutuşmuyor ki kanka. Bekle. Aga hava almıyor hiç hava. Bak bahaneye bak yine. Hepsi ıslak onların. Bir de onları oraya doldurdun. Şimdi onları toplayamazsın da oradan ha. Yakacaksın artık Gökberk onların hepsini. Yakacağız. Çakmak bitiyor aga. Son durum olarak şu an kozalak bulmaya gidiyorum. Önce kozalak bulacağız. Altta aslında tahtalar varmış. O tahtalardan alacağız. Onları kıracağız, küçülteceğiz. Kozalaklarla falan tahtaları tutuşturacağız. Zaten odunları attık oraya. Odunlarla birlikte zaten sonrasında yanmış olacak diye tahmin ediyoruz. O yüzden şu an benim bir kozalak bulmam gerekiyor. Bir değil hatta bir sürü kozalak bulmam gerekiyor. Biraz Gökberk'i çekiştirelim şimdi o yokken. Oğlum harbiden herif hiçbir şey bilmiyor. Birazdan muhtemelen mesela bak mangalı falan çok karanlığa bırakmayalım. Bırakmıyorum evet. Gerçi fark etmez ışık var abi orada. Pezevenk bilmiyor. Biliyormuş gibi bir de öyle yapacağız böyle yapacağız. Elini ateşe falan sokuyor, gördün değil mi? Kapkara oldu eli. Bomba şimdi hırs yaptı. Aynen hırs illa yakacak onu şimdi. Bu kadar kozalak da yetmeyecek bence. Tahtaları koyacağız, tamam mı? Aynen. Ben bu işi biliyorum ya. Bu çocuk sinirim bozuldu. Hadi bakalım tık diye koy. Bak nasıl yanıyor tahta, gördün mü? Oğlum tam tersi böyle çevirip tutması lazım. Ateş aşağı doğru gider ki yakar. Yani öyle tutman lazım. Elin yanacak oğlum at. At üstüne at. Gökberk orada bırakma at üstüne at. O kozalak tutuşsa tamamdır oğlum. Tutuştu. Kardeşim çek de sayemde ateşin geldiği hali bir gösterelim insanlara. Ne diyor Gökberk? Ben Oğlum bir şey demiyorum. en son benim attığım şu şeyler sayesinde yanmadı mı? Hayır. Yemin ediyorum Şey ayıp nerede? ediyorsun Benim ya. telefon nerede şöyle? Harbiden ayıp ediyorsunuz ha. En son ben şunları attım. Bunlar sayesinde yanmadı mı? He? Hayır. Şimdi gerçeği söyleme. Üçümüz de yakmayı bilmiyorduk. Bir dakika. Dayısını Hayır şimdi. dur bir dakika bir şey diyeceğim. Öyle ama. Kardeşim ben yakmayı söyle. biliyorum. Ama nasıl yandığını söyledim ben sana. Vardır diye tahmin ediyorum. Şurada tam böyle benzin gibi bir şey oluyor. Alıyorsun. Her şeyin üstüne Ulan döküyorsun. benzinle zaten bu evi de yakarsın. Harlıyor. Bu
Şömine yakmak için buralara koyuyorlar, böyle bir şey oluyor, onunla yakıyorsun. Ben vardır diye tahmin ediyordum. O olmadığı için yakamadık Bak biz yani. odunlar hafiften yanıyor. Yoksa şimdiye kadar 100 kere yakmıştık yani. Hadi gidelim. Hadi. Önden sen git de Gökberk, ağaçlardan sen anla. Bakın sol tarafta kiraz ağacı. Bu kiraz ağacı değil mi Gökhan? Bu mu? Şu kiraz Bu ağacı. kadar büyük mü oluyor lan? Bayağı büyük. Yazın çok güzel hasat veriyor. Abi elma bu. Elma mı? Bir şey diyeceğim, şimdi yılan çıksa ne yaparsınız burada? Burada arı çıkar en fazla. Ha? Yılan da çıkar oğlum. Var lan aşağıda falan. Aynen. Ha? Arı var aşağıda. Burası hep sizin mi şu an yani? Sülale. Yok tamam, onu biliyorum. Lale. Bu arazi hep... Korkuttun beni ya. Harbi korktum ya. Oha, ceviz mi lan? Tamam. Oğlum demek ki burada ceviz ağacı da var. Oğlum Nerede? önündeyiz ya. Bu ceviz ağacı mı? Evet. Yapma harbi, ben yılan çıkacak diye çok korkuyorum zaten. Lan yılan ne arasın burada? Oğlum ses geliyor. Çat çut sesler geliyor. İnsan korkuyor yani. Yılandan çat çut diye ses geliyor lan. Aynen kanka. Bir anda gelir sokar. Bak, armut geldi. Geçer. Bak. Ne lan bu? Armut mu? Armut. Abi, armut. Bu da biliyormuş gibi. Arı kovanı mı lan o? Onların hepsi Bilmiyorum Ya kanka. boş mu doğum bilmiyoruz da aga sakata gelmemek lazım. Hadi çıkalım yukarı doğru, çok aşağı inmeyin. Lan oğlum, o kadardan bir şey olmaz. Gidelim çekelim arı kovanını da. Buradan hiç belli olmuyor. Yani. Emin misiniz bunun arı kovanı olduğunu? Rekovanı kardeşim. Vay be. Hiç arı yok etrafta. O tarafında biraz sıkıntı var galiba, dur. Bakacağız, çolakla paylaşacağız bunu. Bu da mı ceviz kanka? Nasıl? O da güzel lan. Neydi o? Beer bir şeydi. Neydi o adam? Holly bir diyorum ya. Ayı gris. Bear Grylls. Ayı gris. Bu normalde yemiş aga. Eline bir şey bırakır. Bu Aynen. isyan edersin. Lan oğlum biz Yalnız hiç... var ya. Sence biz hiç doğaya çıkmadık mı oğlum? Bize Harbiden ha, artistik sen de bizi yapıyorsun iyice bana. şey yap. Yok kanka, biz bunu yetiştiriyoruz ya. Kameraya oynuyor ya. Biz sanki bilmiyoruz. Bir de insanlara anlatıyor. Biz bunun ithalatını Ceviz almak istiyorsanız bana ulaşın. Tut şunu, ben bir ağaca çıkayım. Ya yürü git ya. Taşımaya bir bak, şu elma güzel. Hangisi? Çıkamazsın oğlum ya. Sen şehirlisin. Sen şehirlisin. Bak düşme de başımıza ihale alma gece gece. Sabah sabah. Dur oğlum, çıkarım lan, benim dedem. Tut. Çık. Dur oğlum. Sen çıkma oğlum, hayır ya, hayır. Tut. Lan bir şey olmaz elmaya. Tut. Sallayayım, düşer zaten o. Ha kardeşim, sallayıp düşme, berelenme. Al düştü lan. Mesela bu ağaçta sence ben daha yukarı çıkabilir miyim Gökhan? Lan ağacın daha yukarısı yok ki oğlum, Var çok. oğlum, var. Yok Ya yani, o en ne? tepede nasıl topluyorsun sanıyorsun sen? Ha? O Çıkma tepede- çıkma, daha fazla çıkma oğlum. Kardeşim ona basıyorsun. Ondan bak, diğer ana şu dala O yalnız o dal Oradan bayağı ona basıyorsun, şey. oradasın. Taşımaz. Gel. Zaten kendi de korkuyor, çıkamayacak da işte. Oğlum bir de tepeme devrilecek. Ben en iyisi uzaklaşayım. Düşersen kendine zarar ver. Bak bu elma çok iyi. Oğlum benim İnan dedem bana. var ya. Benim dedem bir çıkıyordu kanka, 70 yaşında Ben falan. artık ağacı çıkmıyorum. Kırıyorum aga. Armuttan düştüm bir kere, öyle kırıldı. Yaprak koptu ha. Kozalak belki vardır şuralarda. Kozalak bulayım oğlum. Üf, boğuldum, şuraya koydum yaprakları ya. Şimdi mangal yapmaya başladık. Mangalın yanabilmesi için içeride yaktığımız şömineden köz aldılar. Yani açıkçası ben bu işleri zaten çok sevmiyorum.
mangalla uğraşmak, onun üstünde pişirmek. Bir de üstün başın çok pis kokuyor. Yani bu tarz şeylerin adamı değilim aslında çok fazla. O yüzden çok da fazla bir şey yapmıyorum yani etrafta öylesine dolaşıyorum. Daha çok Gökberk seviyor zaten böyle şeyleri, o ilgileniyor o yüzden. Yapmaktan da hoşlanıyor zaten bunları. Benim çok alakam yok o yüzden yine sadece hiçbir şey yapmadan yemiş olacağım büyük ihtimalle ama sevmiyorum yani yapabilecek başka bir şeyim de yok. Soğanı alıyorsun abisi. Ortadan ikiye bölüp bunu temizliyorsun. Ya oğlum sence ben onu yapar mıyım? Ya oğlum herkes bir şey yapmak zorunda. Öyle bir Soğan şey var benim ya. şu hayatta en sevmediğim şey. Bulaşıkları falan yıkayayım en son, tamam da yani soğanla hiçbir şey yapmam kardeşim. Bütün bulaşıkları yıkarım, ona kabulüm. Zaten yapıyorum. Tamam onu yaparım. Ama ben soğanla moğanla bir şey yapmam yani hiç. Benden onu isteme. Sen de zaten böyle bir şey yapıyormuş şeyine bürünüyorsun. Bir eforlar, bir şeyler, bilmem neler. Yapıyormuş, bölünmeye çalışmıyorum abisi, yapmaya çalışıyorum. Bürünüyorsun oğlum, bir Hepimizin iyiliği için. halden hale Ne giriyorsun her alakası var zaman bir şey. gerizekalı, şu ellerimin haline bak, ben mi soğanlıyım ya? Oğlum Çolak da bir şeyler yapıyor mesela, bak onun ellerinin haline. İşgüzarlık yapıyorsun, yok bunu oraya taşıyorsun, onu buraya taşıyorsun. Gerizekalı, oradan 2 saat onunla mı uğraşacaktık taşımaya? Evet. Oraya getir götür getir. Getiriliyor oğlum yani, işgüzarlık yapıyorsun Ya sonra tamam, da. sen kralsın. Krallıkla alakası yok oğlum. Of. Büyük ihtimal Mehmet de benim gibi düşünüyor. Şimdi sen kalbin kırılmasın diye sesini çıkarmıyor. Düşünebilir. Ben doğru olanı yaptım yine. Kolum yoruldu lan. Herkes doğru olanı yaptığına inanır. Var ya, belki de şöyle bir yere gelmek için en kötü arkadaşlardan biri benimdir. Bana bence iyi katlanıyorlar. Çünkü hiçbir şey yapmadım. Drone uçurdum. Etrafta dolaştım. Bayağı bir boş yaptım. Şimdi galiba gidip salata yapmam gerekiyor. Çünkü çocuklar her şeyi yaptılar. Yani en azından bir salata yapmam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden kalkacağım şimdi, gideceğim ve salata yapımına el atacağım. Senin yapacağın çok güzel bir iş var şu an orada. Ne söyle? Sucuğun kağıdını çıkartamadık. Onu yaparım. Bu sucuk da çok tazeymiş. Açılmıyor önce. Dayıları zaten bunu. Ya ben bayağı bir kısmını açtım kanka da emin değilim açık mı açık değil mi? Açık da olabilir. Tamam oğlum, yerleme o kadar. Ateş zaten yemek yerken böyle bırakırız, bir şey olmaz. Sonra su dökeriz. Şimdi neyi açıklamaya çalıştım burada? Yani insanın doğasında var et yemek. Yaratılışımızda. Abi ilk vegan kaç senesinde? Şu an günümüzde gördüğün bütün insan tipleri bence insanların ilk oluştuğu dönemlerde de var. İlla ki ilk insanların olduğu dönemde de et yemeyen birileri vardır yani. Çok zor. Niye çok zor? Oğlum dayıların o zaman çünkü Bitki yiyor o. tamam da dayılar aga o zaman sırf proteinini alacak ya. Bir de dayılar avcı yani, anladın mı? Dayılar sürekli Yiyorlar oğlum. adamlar protein da yok. hayvan falan evcilleştirmemiş. Şeye ben çok uyuz oluyorum. Sen et seviyorsun. Mesela ben de seviyorum, sen de seviyorsun. Ben veganı yargılamıyorum. Ama vegan olan biri mesela et yiyenlerden iğrenip onları yargılayabiliyor. Bundan nefret ediyorum. Artık günün sonuna geldik. Vallahi aslında çok güzel bir gün geçirdik. Burada size ne kadar yansıtabildim bilmiyorum. Ama artık yani son şeylerimizi yapıyoruz. Etrafı topladık. Ben bulaşıkları falan yıkadım hatta. Yaktığımız mangalı söndürdük. Etrafı falan süpürdük. Buradaki şöminenin de artık son anlarına geldik sayılır. Bir şey kalmadı pek. Yani o da sönmek üzere. O yüzden artık etrafı son bir toplayıp çıkıyoruz. Bu arada videoyu da kapatamazsam bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Tamam. Beyler. Bir şey unutmayalım da şimdi. Hadi. Sen mi kapatacaksın işi? Oğlum önümü